Goliath Bird Eater. Hai, wih. Laba-laba khusus yang disebut Goliath Bird Eater ini sebenarnya adalah tarantula, hidup di hutan hujan Amerika Selatan, beratnya bisa mencapai 6 ons atau 175 gram, cukup besar dan kuat mengingat fakta bahwa laba-laba jarang memiliki berat di atas 1 gram. Meskipun disebut bird eater, artinya pemakan burung, ia sebenarnya tidak memakan burung, melainkan ular, tikus, dan kodok.